Sa pangalan ani? Unsa ni? Unsa ni? Ha? Unsa ni siya? Pig. Very good. This one? Ha? Juice. Kini? Oy, very good. Ay, Unsa ni? umbrella. Umbrella. Ha? Gamiton siya pag mag-rain. Unsa ni? Unsa ni? Umbrella. This one? Apple. Ay, na juice. Asa ang juice? Kung ikaw naman ang juice, di? Juice. Ay, juice na, juice. Unsa ni? Juice. Very ni. Hold ang juice, hold. Ah, Unsa juice. ni? This one na? Ay, very apple. good. This one? Unsa ni? Kini siya. Unsa? Look. Oh, look. Snake. Snake. Very good man. Oh, this one? Oh. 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 Unsa ni? Oh. Orange. Unsa ni? Orange. Isidot man ang batuta. Well, this one? Unsa ni? Unsa ni? Unsa ni? Dili ni horse. Unsa ni siya? Duh. Unsa ni? Dog. Hala, this one na. Hala, favorite yan ni Niana. Unsa ni? Banana. Chicken. Chicken. Unsa ni? Chicken. Banana. Dan sabi, chicken, banana. Hala, this one. Unsa ni? Ha? Payet ice cream. Ice cream din ni. Hala, kini na. This one? Unsa ni? Look, oh. Sige, dara. Unsa ni? Dara. Unsa ni? Ha? Fish. Very good. Hala, kini? Dara. Unsa ni? Ay, cat. Cat na. Wala na. Kabalo naman siya na. Oy, wala na. Wala na. Hindi ko na siya kabalo.